Bonsoir. Je suis heureux que tu sois là. Ce moment, c'est une pause rien que pour toi. Installe-toi confortablement et laisse venir l'histoire. Le sentier n'était qu'une trace, à peine visible entre les herbes folles et les pierres couvertes de mousse. Albin ralentit le pas, laissant ses chaussures s'enfoncer doucement dans la terre. Chaque pas soulevait des parfums d'humus et de sève. Le silence autour de lui n'était pas vide. Il vibrait de souffles anciens, de craquements doux, de battements d'ailes qu'il ne voyait pas. Le vent effleurait les branches hautes, comme une respiration lente. Tout semblait endormi, mais vivant. Il s'arrêta un instant, levant les yeux vers la cime des pins. Le ciel d'été était pâle, presque laiteux. Une lumière dorée filtrait à travers les aiguilles, dansant sur sa peau comme un souvenir d'enfance. Il posa son sac, puis resta là, immobile, le souffle suspendu, comme s'il attendait un signe. Rien ne vint, sinon le frémissement tranquille de la forêt. La cabane était là, juste après un repli du chemin, petite, en bois gris vieilli, adossée à un rocher couvert de fougères. Le toit était penché d'un côté, mais l'ensemble tenait bon. Une lucarne ovale laissait passer un filet de lumière à l'intérieur. Albin s'approche sans hâte. Ses doigts effleurèrent le bois de la porte. Il y avait encore des traces de peinture ancienne, un bleu presque effacé. Sous sa main, la matière était rugueuse, pleine de rides et d'échos. Il tourna la poignée. Elle grinça doucement. L'intérieur sentait le bois sec et la poussière chaude. Une table, 2 chaises dépareillées, un vieux lit de métal contre le mur, et au fond, un poêle rouillé. Il entra sans bruit. La lumière de fin d'après-midi glissait sur le plancher. Elle révélait des détails minuscules. Une plume, coincée entre 2 lattes, un ongle de bois fendu, un fil de laine oublié sur une étagère. Tout semblait avoir été laissé là par quelqu'un qui reviendrait bientôt, ou jamais. Il posa son sac dans un coin, puis s'assit sur la marche, face à l'extérieur. La porte resta ouverte. L'air tiède entrait librement, emportant avec lui le parfum résineux des pins. Il ne savait pas exactement pourquoi il était venu. La ville l'avait vidé, les gestes répétés sans joie, le visage qu'il portait là-bas n'était plus le sien depuis longtemps. Ici, il espérait rien de précis. Peut-être juste retrouver une voix, pas une réponse, juste une voix. Au loin, un merle siffla 3 notes claires, puis le silence reprit, plus doux encore qu'avant. Les herbes autour de la cabane montaient haut jusqu'à ses genoux. Elles étaient pleines de graines, de pollen, de toutes les choses minuscules que l'été transporte quand on le laisse faire. Quelque chose craqua, plus loin. Un pas, un animal. Il tourna la tête mais ne vit rien, seulement le mouvement subtil d'une branche qui revenait à sa place. Il sourit, un sourire fatigué mais sincère. Il se leva et fit quelques pas dans le petit jardin à l'abandon. Des pierres dessinaient un ancien muret, effondré depuis longtemps. À ses pieds, il vit une fleur jaune, solitaire, cachée dans les herbes hautes. Elle tremblait à peine, comme si elle l'attendait. Il s'accroupit, la regarda longuement, puis se redressa sans l'accueillir. En rentrant dans la cabane, il tira une couverture sur le lit, ouvrit une vieille caisse posée sous la table. À l'intérieur, quelques objets, un carnet à spirale, une clé rouillée et une petite boîte de bois, fermée par un ruban délavé. Il la prit entre ses mains. Elle était légère, presque tiède. Il l'ouvrit doucement. À l'intérieur, une boîte à musique, cassée. Une partie du mécanisme manquait, mais la forme lui était étrangement familière. Il la retourna. Une inscription gravée dans le bois était 1987. Son cœur se serra.
Il ne comprenait pas pourquoi, mais quelque chose, au creux de son ventre, avait reconnu ce moment. Il referma la boîte sans bruit, puis la posa près du lit. La lumière du soir se faisait plus rase, comme si le monde se mettait lui aussi à chuchoter. Assis près de la porte, Albin regardait la forêt s'assombrir. Les pins, immobiles, dessinaient leurs silhouettes noires sur le ciel orangé. Un souffle passa, léger, chaud, portant une note, presque un chant, un murmure, infime, mais présent. Il ferma les yeux. Et pendant un instant, il crut entendre quelque chose, un appel ancien, une voix douce, ou peut-être juste le chant des pins. Tu peux, toi aussi, laisser les choses venir doucement, sans forcer, juste en écoutant tranquillement. La lumière du matin glissait entre les pins, en filets dorés. Une brume légère flottait encore au-dessus des hautes herbes, comme si la nuit refusait de tout à fait partir. Albin s'éveilla sans sursaut, juste un soupir, comme une respiration qui se rappelle qu'elle existe. La cabane était silencieuse. Pas de montre, pas de tic-tac, seulement ce souffle diffus du dehors, quelque chose entre le vent et une présence. Il resta allongé un moment. Le bois craquait doucement sous lui. Il sentait l'odeur du pin, le parfum un peu âcre des draps anciens, la fraîcheur de la pierre sous la fenêtre entr'ouverte. Puis il se leva, lentement, sans allumer de lumière. Il enfila un pull et posa ses pieds nus sur le sol frais. Ses gestes étaient lents. Il n'avait pas de programme. Il sortit. Devant lui la clairière, le matin encore humide, les hautes tiges des graminées se penchaient comme pour saluer. Le silence était là, pas vide, plein, un silence peuplé. Il descendit les quelques marches de bois et s'aventura dans les herbes. Sous ses pas, le sol spongieux, couvert d'aiguilles sèches. Chaque mouvement semblait avoir un écho, une résonance ancienne. Il longea la cabane. À l'arrière, il découvrit une pile de bois, soigneusement empilée. Du bois neuf, pas mouillé, pas là la veille. Albin s'accroupit, toucha une bûche. Le tranchant de la coupe était net. Quelqu'un était venu. Il regarda autour de lui, comme si un regard l'observait peut-être, derrière un tronc, derrière un buisson. Mais rien, juste la forêt, juste le bruissement discret de la vie. Il se redressa, un peu ému. Il ne savait pas s'il devait dire merci. Il rentra. Sur la table, une boîte, pas la sienne, une petite boîte carrée en bois clair, sans serrure, sans inscription. Il s'approcha, l'ouvrit. À l'intérieur, des feuilles de tilleul séchées et un petit morceau de pain. Simple, ancien, offert. Il ne dit rien, mais une chaleur lui vint au creux de la poitrine, comme une main posée sur l'épaule. Ce n'était pas la solitude ici, c'était autre chose, quelque chose de plus vaste, de plus tendre aussi. Il prépara un peu d'eau chaude, fit infuser les feuilles, but le breuvage en silence, en regardant par la fenêtre. Quelque part dans les bois, il crut entendre un sifflement, très fin, très doux, comme une comptine oubliée. Il se leva à nouveau, sortit par l'arrière. Le sentier qu'il avait pris la veille semblait s'être ouvert un peu plus. Les orties s'écartaient, les fougères frémissaient sans vent. Il marcha sans bruit, comme s'il n'était pas là, comme s'il n'avait jamais été absent. Au détour d'un rocher moussu, il vit quelque chose au sol, une pierre, plate, et sur la pierre, un dessin, un visage simple gravé à la craie, 2 yeux, un sourire doux, comme un enfant aurait pu le faire. Il ne toucha pas la pierre. Il resta là, à la regarder, longtemps. Puis il sourit à son tour, un sourire involontaire, un sourire d'avant. Plus loin, accroché à une branche basse, un fil de laine bleue, tendu comme un ruban. Il n'y avait pas de vent, mais il bougeait doucement, comme une invitation. Albin suivit,
Pas à pas, sans se presser, sans rien vouloir, le chemin descendait légèrement, jusqu'à un ruisseau presque invisible. Une eau fraîche, claire, coulant sur des galets ronds. Il s'accroupit, trempa ses mains, puis son visage. Le contact de l'eau le traversa. Quelque chose en lui s'apaisa, comme un nœud qui se relâche. Quand il releva la tête, il vit une silhouette de dos, à quelques mètres, au bord de l'eau. Un enfant, peut-être 10 ans, debout, immobile, vêtu de clair, les cheveux un peu longs. Albin ne bougea pas. Il retint même son souffle. L'enfant se retourna à demi. Il ne parla pas. Son regard ne jugeait pas. Il semblait juste là. Puis il s'éloigna doucement, entre les troncs. Albin resta figé un instant, le cœur battant. Il n'avait pas rêvé. Il le savait. Mais il ne chercha pas à comprendre. Il se leva et remonta le sentier en silence. Arrivé à la cabane, le soleil avait percé. Une lumière dorée baignait la terrasse. Il s'assit sur la marche, regarda les pins, ferma les yeux. Et dans ce silence vibrant, il crut entendre à nouveau, très loin, la mélodie. Elle n'était pas triste, pas joyeuse non plus. Elle était là, comme un fil, un lien. Et lui, il n'était plus tout à fait seul. La journée s'étira doucement, comme un linge posé à sécher sur une corde invisible. Dans la cabane, la lumière du matin céda sa place à un éclat plus doux, plus miel, plus oblique. Albin avait passé une partie de l'après-midi à ranger, sans s'en rendre compte. Il avait ouvert les tiroirs, touché les objets, caressé la poussière, un geste après l'autre. Rien de pressé, juste une manière de prendre contact avec le lieu, comme on écoute une maison respirer. Sur une étagère, un peu bancale, il découvrit une vieille lanterne, sans flamme, et derrière elle, presque cachée sous un foulard roulé, une boîte, pas la même que celle du matin, plus ancienne, un bois plus sombre, un couvercle bombé, une serrure fendue. Il la prit délicatement. Elle pesait un peu, et surtout, elle avait cette densité particulière des choses qui ont traversé le temps. Il s'assit à la table, la posa devant lui, fit glisser ses doigts sur le couvercle. Un frisson, un souvenir? Non, une sensation, comme si cette boîte n'était pas une inconnue. Il l'ouvrit. À l'intérieur, un petit carnet, couverture en cuir abîmée, des pages tachées par le temps, et au fond, un objet fragile, enveloppé dans un mouchoir, une boîte à musique, cassée, la clé tordue, le mécanisme rouillé. Mais Albin la reconnut aussitôt. Il la connaissait, pas seulement dans sa mémoire, dans son corps. Ses doigts l'avaient tenue autrefois, ses oreilles l'avaient entendue. Son cœur l'avait associé à quelque chose de très ancien. Il referma les yeux, et le bruit de la boîte se fit entendre, non pas dehors, mais en lui. La mélodie, clairsemée, tremblante, comme si la forêt l'avait rejouée en sourdine, nuit après nuit. Il rouvrit le carnet, une phrase incomplète, puis un croquis, une cabane entourée d'arbres, et au centre, un petit personnage debout, face au vent. Il referma doucement le carnet. Ce n'était pas le moment d'ouvrir tout cela d'un coup. Il le sentait. Il fallait laisser les souvenirs venir comme la brume au lever du jour, progressive, pudique, silencieuse. Il sortit sur le perron avec la boîte dans les mains, la posa sur ses genoux, regarda les arbres, et il l'entendit à nouveau, le chant, d'abord discret, puis un peu plus distinct. Ce n'était pas une chanson, ce n'était pas un air connu, c'était un fil sonore, tissé dans le vent. Et ce soir-là, quelque chose changea dans sa façon d'écouter. Ce n'était plus une impression, c'était un dialogue, lent, voilé, mais réel, comme si la forêt lui parlait dans sa propre langue, celle qu'il avait oubliée. La nuit tombait, les herbes se penchaient,
Les insectes entamaient leur champ minéral, et dans l'ombre grandissante, une silhouette s'approcha. Pas l'enfant, quelqu'un d'autre, un homme. Il ne venait pas vraiment. Il apparaissait, à distance, juste là, entre les pins. Il portait un chapeau, une écharpe usée, et il tenait dans sa main un petit fagot de bois. Il ne dit rien, ne s'approcha pas plus, mais inclina doucement la tête, puis sans un mot, il déposa le bois au sol et fit demi-tour. Albin ne le suivit pas. Il resta figé, comme on reste après un rêve. L'homme s'était éloigné, comme s'il avait toujours appartenu à ce lieu, comme s'il n'avait jamais quitté les arbres. Le cœur d'Albin battait plus lentement, comme si lui aussi commençait à s'accorder à ce rythme, celui des choses simples, des choses anciennes. Il rentra, posa la boîte à musique sur la table et s'assit en silence. Ses yeux parcouraient la pièce, différemment. Chaque détail semblait soudain familier, pas connu, mais juste, comme si tout avait été posé là pour l'attendre. Un vieux livre entrouvert, un cadre vide au mur, une plume oubliée sur le rebord de la fenêtre. Il se leva, prit une bougie, l'alluma et la posa à côté de la boîte. L'ombre de la flamme dansait sur les murs, caressant le bois, les objets. Puis il murmura, presque sans s'en rendre compte, « Je suis là ». Et dans le silence après ces mots, la mélodie se fit entendre à nouveau, juste une note, mais si claire, comme un accord ancien, comme un secret qui attendait d'être redit, comme une promesse. Le matin arriva sans hâte, filtrant à travers les rideaux en lin, comme un soupir de lumière. Dans la cabane, la chaleur du bois encore imprégné de la nuit semblait veiller sur Albin. Il s'était réveillé tôt, sans sursaut, sans bruit. Sur la table, la boîte à musique dormait encore, baignée dans le halo doux d'un rayon matinal. Albin resta un moment à la regarder. Elle n'avait pas changé, et pourtant, il l'apercevait autrement, comme si, désormais, elle était habitée. Il se leva, enfila un pull gris au coude râpé et ouvrit la porte. Dehors, la forêt s'étirait, fraîche et dense, pleine de murmures qu'on n'entend qu'au petit matin. Les herbes hautes frôlaient ses jambes nues. Des gouttes de rosée s'accrochaient à ses chaussures. Il n'avait pas de destination, juste une envie, marcher. Chaque pas sur le sol souple était un appel à descendre, un peu plus profondément en lui. À un moment, il s'arrêta, ferma les yeux, et là, au milieu du silence vibrant, le chant. Il ne venait pas de loin. Il ne venait pas non plus de la boîte. Il semblait résonner en lui, comme si le bois, l'air, son corps et cette mélodie étaient tissés dans la même trame. Il reprit sa marche. Le sentier montait légèrement, puis s'ouvrit sur une petite clairière. Au centre, un rocher plat, couvert de mousse douce. Il s'y assit. C'était paisible. Ici, les bruits du monde semblaient s'être évaporés. Il inspira lentement, laissa le vent traverser sa poitrine. Ses mains caressaient machinalement la mousse sous ses doigts. Un tapis vivant, un souvenir d'enfance, un sifflement, très léger, presque trop aigu pour être entendu. Il ouvrit les yeux. Sur la lisière, une silhouette, petite, immobile, peut-être un enfant, mais aussitôt qu'il la vit, elle disparut. Albin ne bougea pas. Il connaissait cette sensation, cette façon qu'ont certains souvenirs de s'incarner pour un instant, juste assez longtemps pour ouvrir une brèche. Il posa les mains sur ses genoux et laissa venir. Un souvenir lointain, un été, un feu de camp, une boîte à musique qui joue doucement pendant qu'un enfant aux yeux clairs regarde les flammes danser. Il ne se souvenait plus du prénom, mais il se souvenait de la sensation, de la chaleur, de cette musique qui liait les moments ensemble, comme une couture invisible entre les heures. Il resta longtemps là,
dans cette clairière, pas pour chercher, juste pour être là. À un moment, un craquement de branches le fit tourner la tête. C'était Elliot, le vieil homme, silencieux. Il tenait une flasque d'eau dans une main et un petit sac dans l'autre. Il s'approcha sans dire un mot, tendit le sac, puis la flasque, et s'assit au bord du rocher, à distance. Albin accepta. « Merci », dit-il. Elliot ne répondit pas, mais un petit sourire plissa le coin de ses yeux. Ils restèrent là tous les deux, à écouter les pins, leur lente respiration, leur façon de raconter des histoires sans mots. Après un long moment, Elliot se leva, fit un signe de tête et repartit par un autre sentier. Albin le regarda disparaître, puis baissa les yeux vers le sac. À l'intérieur, du pain encore tiède et un petit objet enveloppé dans un tissu bleu pâle. Il le déplia, une clé, ancienne, peut-être celle de la boîte. Il ferma les yeux, serra la clé dans sa paume, et un soupir long sortit de lui, comme un air qu'on aurait retenu trop longtemps. Quand il rouvrit les yeux, le vent avait changé, plus doux, plus chaud, presque musical. Il se leva, reprit le sentier dans l'autre sens, sans se presser. À chaque pas, le sol semblait plus familier, les arbres moins étranges, et cette impression de solitude moins lourde. Quelque chose en lui se déposait, comme un sac qu'on pose enfin, sans avoir besoin de mots pour expliquer pourquoi. Quand il atteignit la cabane, la lumière du soir commençait à rosir le ciel. Il entra, posa la clé sur la table, puis la boîte à côté. Il ne l'ouvrit pas encore, mais il resta là, les deux mains sur le bois, à écouter. Et au creux de ce silence, une pensée, il n'était plus tout à fait le même qu'à l'arrivée. Quelque chose en lui avait commencé à se replacer, comme les pièces d'un puzzle intérieur ou les pierres d'un ancien chemin qu'on redécouvre pas à pas. Le soir était tombé sans bruit, comme une couverture posée avec soin sur les épaules du monde. Dans la cabane, une seule bougie allumée projetait ses lueurs vacillantes contre les murs de bois. Albin était resté là, assis devant la table, à contempler la clé, puis la boîte, puis de nouveau la clé. Il avait mangé peu. Son appétit semblait suspendu, comme le reste. Tout dans cette soirée avait le goût d'un seuil. Il tendit la main, prit la clé entre ses doigts. Elle était plus lourde qu'il ne l'imaginait, plus chaude aussi. Il l'approche de la boîte, la serrure semblait attendre, comme si les années n'avaient rien effacé. Un léger cliquetis, puis un déclic doux. Le couvercle s'ouvrit lentement, avec cette résistance douce qu'ont les objets oubliés. Et alors, le silence s'ouvrit. Une note, puis une autre, puis une mélodie entière, fragile, incomplète, hachurée par endroits, mais reconnaissable. C'était elle, la musique, celle d'autrefois, celle qui enfant le berçait avant la nuit, celle qu'il croyait perdue, éteinte, dissoute dans les années. Et pourtant elle était là, vivante, blessée peut-être, mais fidèle. Albin ferma les yeux. Tout en lui se mit à vibrer au rythme des notes. Des images revenaient, pas nettes, des sensations surtout. Une main sur son front, une voix qui murmurait, un parfum de feu de bois et ce motif ancien, répété encore et encore, comme un chapelet musical contre la peur. Il sentit sa gorge se serrer. Pas de chagrin, pas de joie non plus. Autre chose, une sorte de reconnaissance, un remerciement ancien qui n'avait jamais été prononcé. Les larmes ne vinrent pas, mais quelque chose en lui s'humidifia. Il resta là, longtemps, à écouter, à laisser la musique faire son œuvre, réveiller ce qui devait l'être, apaiser ce qui demandait enfin la paix. Quand la boîte s'arrêta, le silence fut presque trop vaste. Mais il ne ferma pas le couvercle. Il le laissa entr'ouvert, comme un passage. Il se leva,
attrapa une couverture et sortit sur le pas de la porte. La nuit était claire, le ciel dense de constellations, la forêt presque immobile. Et pourtant il la sentit. La musique, elle n'était plus seulement dans la boîte, elle flottait dans l'air, dans les branches des pins, dans les mouvements lents de la brise, comme si elle avait trouvé un écho, une chambre d'éveil au cœur de la nature. Il descendit les marches, pieds nus, la couverture sur les épaules. Il marcha, sans lumière, confiant. Chaque pas résonnait doucement dans l'herbe nocturne. Les troncs sombres semblaient former une nef silencieuse. Un temple, et là, au détour d'un sentier, un éclat, 2 yeux, un animal, un cerf, majestueux, immobile, comme une statue vivante dans la nuit. Albin s'arrêta, le cerf le regardait, pas de peur, pas de menace, juste une présence claire, ancienne, comme si cet être-là avait toujours su qu'Albin finirait par venir. Le silence entre eux était plein, d'une densité presque sacrée. Puis, doucement, le cerf inclina la tête et tourna les bois, glissant entre les troncs. Albin ne le suivit pas. Il resta là, sous les étoiles, à écouter encore. Et dans cette nuit, dans cette forêt, dans cette cabane retrouvée, la musique, toujours, pas seulement celle de la boîte, mais celle du monde, de son monde, qui recommençait à chanter. Le matin mit du temps à se lever, pas de brusquerie, juste une clarté douce qui glissait entre les branches, comme une présence qui chuchote « C'est l'heure, tu peux ouvrir les yeux ». Albin était déjà réveillé. Il n'avait presque pas dormi, mais il ne se sentait pas fatigué. Allongé, il regardait les lignes du plafond en bois, les ombres dansantes créées par la lumière qui filtrait. Son corps était lourd, posé, ses pensées, lentes, moins nombreuses. Il s'étira longuement, puis se leva. Les planches du sol étaient fraîches sous ses pieds. Il n'y avait pas de programme pour cette journée, et c'était bien. Il ne voulait rien ajouter à ce qui était déjà là. Il voulait simplement être. Il fit chauffer de l'eau sur le poêle, coupa une tranche de pain, étala un peu de miel. Chaque geste était simple, presque rituel. Il mangea près de la fenêtre, regardant les herbes hautes onduler doucement. Le vent était plus doux aujourd'hui, moins chargé, comme s'il soufflait avec bienveillance. Quand il sortit, la lumière dorée baignait la clairière. Il décida de marcher un peu, pas loin, juste pour accompagner la matinée. Ses pas le menèrent le long du ruisseau, là où les pierres plates formaient un chemin naturel. Il s'arrêta parfois, écoutant l'eau, regardant les reflets. Le chant des oiseaux semblait plus proche, plus clair. Il remarqua des détails qu'il n'avait pas vus les jours précédents. Un nid dans une branche basse, une pierre en forme de cœur, une mousse d'un verre presque fluorescent. Tout paraissait plus vivant, ou peut-être était-ce lui qui voyait différemment. Il s'agenouilla près d'un tronc, toucha l'écorce. Ses doigts s'attardèrent. Il y avait là quelque chose de familier, comme une vieille connaissance retrouvée. Plus loin, il entendit de nouveau ce sifflement, léger, un souffle dans les branches, pas la mélodie, mais un écho, un signe. Il ne chercha pas à comprendre. Il se contenta de rester là, à écouter, à recevoir. Quand il rentra à la cabane, le soleil était plus haut. Il ouvrit les fenêtres, laissa entrer l'air. Le bois sentait la chaleur, une odeur sèche et douce. Il prit un carnet qu'il avait emporté et s'assit dehors, sur la marche de l'entrée. Il ne savait pas ce qu'il allait écrire, mais il laissa venir des mots simples, des fragments, des sensations. Il écrivit « J'ai entendu la musique, elle n'a pas changé, mais moi, si, et c'est peut-être pour ça que je l'entends enfin. » Puis il s'arrêta, il n'avait pas besoin de plus. Il replia la page,
rangea le carnet. Il passa l'après-midi dans le jardin à arracher quelques herbes, à replacer une pierre, à redresser une vieille chaise bancale. Tout cela n'était pas pressé, mais il le faisait avec soin, avec une sorte de respect, comme s'il remerciait ce lieu de l'avoir accueilli, de l'avoir attendu. Il trouva, en dégageant un recoin, une petite clochette rouillée accrochée à une branche. Il la décrocha, la nettoya doucement. Elle tinta faiblement, comme une voix endormie. Il la suspendit à l'angle du toit, pour qu'elle puisse à nouveau chanter dans le vent. Le soir venu, il allume une lampe à huile. Il ne remit pas la boîte à musique en marche. Pas ce soir. Il n'en avait pas besoin. La mélodie était là, dans l'air, dans son souffle, dans ce calme nouveau qui l'habitait. Il écrivit encore quelques lignes, puis s'arrêta. Il regarda autour de lui. Les ombres s'allongeaient. Les contours devenaient flous. Il resta là, assis, respirant, et dans ce silence doux, il comprit qu'il n'attendait plus rien. Il n'y avait plus de questions à résoudre, plus d'efforts à faire. Juste ce moment, juste cette paix. Et quelque part dans les bois, comme un murmure, le chant des pins reprit. Albin s'était habitué au silence des matins. Ce silence qui ne l'était jamais vraiment. Il y avait les craquements du bois qui travaille, les bruissements légers des feuilles dans le vent, le glissement souple d'une aile au loin, et parfois même le frémissement ténu d'un chevreuil en lisière. Mais ce jour-là, ce n'était pas un matin comme les autres. Le ciel était resté gris-perle toute la nuit. Pas un orage, pas une pluie, juste cette chape douce suspendue au-dessus de la forêt. Et dans cet entre-deux cotonneux, quelque chose avait changé. Albin le sentait dans sa respiration, dans la manière dont son corps ralentissait sans qu'il n'y pense, comme si la forêt elle-même retenait son souffle. Il marcha lentement vers le sentier qui descendait à travers les pins. Les aiguilles tombées formaient un tapis roux, moelleux, presque solennel. Ses pas étaient feutrés. Chaque tronc semblait l'observer. Les pins étaient droits, immobiles, mais leur présence était intense. Ils semblaient parler entre eux, ou parler à lui. Un chant sans mots, mais avec une mémoire ancienne. Albin s'arrêta là, où le chemin se resserrait. Le vent se levait à peine, et dans les hauteurs, les branches soupiraient. Un soupir long, régulier, presque mélodique. Il reconnut ce son, pas celui d'un arbre, ni d'un vent banal, mais celui qu'il avait entendu déjà, plusieurs fois, le chant. Ce chant-là ne venait pas de l'extérieur. Il émergeait comme une résonance intérieure, comme si la forêt, le vent et son propre souffle s'étaient accordés. Il se sentit traversé par une vibration douce. Une corde invisible venait d'être pincée. Il avança plus loin, s'enfonçant dans une zone où il n'allait jamais. Les arbres y étaient plus hauts, plus sombres. Le sol tapissé de mousse semblait s'enfoncer doucement à chaque pas. Tout autour, les sons s'étaient faits lointains, étouffés, comme si une couche de coton invisible enveloppait le paysage. Et puis, il le vit, le cerf, majestueux, seul, immobile, à quelques mètres devant lui, entre deux troncs penchés comme une arche. Leurs regards se croisèrent. L'animal ne bougea pas. Ses yeux étaient calmes, profonds, pas de peur, juste une présence. Albin sentit son cœur ralentir, son souffle devenir plus ample. Il ne fit aucun mouvement. Il accueillit. Et puis, le cerf tourna lentement la tête, d'un geste presque humain, et s'en alla d'un pas tranquille, disparaissant dans la forêt. Mais Albin ne resta pas figé. Il suivit. Ce n'était pas une décision, c'était une évidence. Ses jambes bougeaient sans hâte, comme portées, comme si quelque chose en lui savait déjà le chemin. La forêt s'ouvrait lentement à son passage.
Les branches semblaient s'écarter juste ce qu'il fallait. Un rayon de lumière filtrait à travers les cimes. Un oiseau passa sans bruit, et bientôt, il arriva dans une clairière qu'il n'avait jamais vue. Au centre, un cercle de pierres, anciennes, moussues, presque effacées, mais encore présentes. Albin s'approche. Il ne savait pas ce que c'était, mais il savait que c'était important. Au milieu du cercle, une souche d'arbre, sur laquelle reposait la boîte à musique, celle qu'il avait trouvée au tout début, celle qu'il avait cru perdue, celle dont il avait tant rêvé dans ses souvenirs. Il s'agenouilla doucement, tendit les doigts, la boîte était là, intacte, un peu usée mais entière. Il la prit, l'ouvrit, et cette fois, la mélodie se joua, claire, fragile, parfaite. Chaque note vibrait dans son ventre, dans sa poitrine, dans sa gorge. Il reconnut la chanson, une berceuse ancienne, celle qu'on lui chantait, enfant, celle que sa mère fredonnait les soirs d'été, quand la chaleur tombait et que les ombres s'étiraient. Les larmes lui montèrent aux yeux. Mais ce n'était pas du chagrin, c'était un souvenir qui devenait vivant, un passé qui ne blessait plus. Il s'assit là, dans la clairière, avec le cerf au loin, de nouveau visible, avec les pins qui chantaient doucement, avec la boîte qui tournait lentement, et le vent reprit. Il portait un murmure, un mot, ou peut-être rien. Mais Albin entendit « Tu es revenu ». Il ne savait pas qui avait parlé, mais il comprenait. Il n'avait pas fui. Il était revenu à lui. Il resta longtemps là, assis, à écouter, à respirer, à laisser son corps s'imprégner de l'instant. Le chant des pins devenait plus clair, moins étrange, comme une voix amie, comme un souvenir qui veillait. Et dans ce chant, Albin sentit un accord, un retour, une appartenance. Le jour touchait à sa fin, et les feuillages haut perchés s'illuminaient d'un or pâle, presque liquide. Albin marchait lentement, porté par une intuition douce, comme s'il suivait un fil invisible. Ses pas froissaient à peine l'épaisse couche d'herbe sèche, et chaque souffle du vent semblait lui indiquer la direction. La forêt s'ouvrait peu à peu, comme si elle voulait lui révéler quelque chose. Entre deux pins immenses, il aperçut enfin la clairière. Elle était là, vaste et silencieuse, cerclée d'arbres anciens. L'air y était différent, plus léger, plus vaste aussi. Il fit encore quelques pas, puis s'arrêta, juste au centre. Le silence vibrait doucement autour de lui comme suspendu. Il inspira profondément. Ses épaules se relâchèrent sans qu'il y pense. Il ne pensait plus à rien d'ailleurs, ni au passé, ni à demain. C'était ici, le cœur de quelque chose, un espace nu, mais plein, présent. Il ferma les yeux. Le vent glissait sur sa peau comme une présence familière. Dans son ventre, une chaleur douce s'installait, une sensation de juste. Quand il rouvrit les yeux, il le vit, le cerf, debout à quelques mètres à peine, immense, silencieux, majestueux. Ses bois dessinaient des arabesques contre le ciel pâlissant. Ses yeux sombres fixaient Albin sans crainte, pas comme une bête effrayée, comme un témoin, un veilleur. Albin sentit quelque chose en lui se dénouer. Il ne bougea pas, il ne dit rien, mais ses yeux parlaient. Il disait merci, il disait je suis là, il disait je suis prêt. Le cerf baissa lentement la tête, un geste simple, mais chargé de sens, et Albin comprit. Il n'avait rien à prouver, rien à accomplir. Il suffisait d'être là, entier, ouvert. Le cerf tourna doucement la tête, puis, sans un bruit, il s'éloigna, glissant entre les herbes comme un souffle. Mais Albin resta encore un moment, debout, seul, dans cette clairière vide et pleine à la fois. Quelque chose en lui s'était déplacé, ou plutôt
revenu à sa juste place. Il n'avait pas trouvé de réponse, mais il n'en cherchait plus. Il savait maintenant qu'il pouvait marcher sans peur, qu'il n'était pas seul, qu'il avait le droit de recommencer. Le vent jouait doucement dans les branches, comme une caresse lente. Et dans le silence apaisé de la clairière, Albin sentit une joie étrange éclore, une joie nue, calme, libre. Il sourit, un sourire simple, intérieur, puis fit un pas, puis un autre, et il quitta la clairière en emportant avec lui cette lumière douce que seul le silence sait offrir. Tu peux laisser ces dernières images s'éloigner lentement, comme un souffle qui s'allonge, comme un silence qui s'installe. Là-bas, dans la clairière, le cerf s'est fondu dans les ombres, et tout semble paisible à nouveau. Merci d'avoir écouté cette histoire. Tu peux revenir ici chaque fois que tu en ressens le besoin. Passe une bonne nuit et fais de beaux rêves.